Kipersan memburi yang katakan rom keruk kabudan haki. Bila dia lupa jom kata ke political party Henry tan berbit upai ba. Ipong ni kabanyan na jom jersey upai ba no mulai dei bobi. But when it's come akapor pembian upai ba no mulai ai jubak ka pembian na kata joki. Oh akapor kirung sa NPP dei tan ko mulai ngagit scam sa giway rupat di konsensi apor berkirung sepok ke NPP ngalak tau kibabun timpan jingdet no pepa mau timpan jingdet namar balik ngalak ya gani kawai berkirung namar bagi sutu bagadon kanom na kata jongki simet Henry on tak kami pak na kata political party mentah banrai dari kun independen don kata ni mau kibanrai dari kun independen keno panana bapenbor upai ba tim semua thamla upai ba kita hari ke politics jom kita ke weipat ke political party kaba hak voice of the people party kaba kum kata om don jaka ngiwan hakmat jom upai ba habashit ni keren ya kanong renggo cui gomba kadai panong balai ngangadu pa bolai pan keren gomba kadai pan keren hadu ba UMLA barim jom pi musdang bakran persyaknya hak election family pak hadir mengelajok ya ke election nanti napok mulai dan tidak ini mah UMLA barim jom pi sini mau ban keren sepanjangnya nanti pok mulai banong pek UMLA pra haba kita kiba jenjar kiba sitom kiba duk kilit pan jingat naki mio ube teman yaki walaupun mulawan in disguise try mau buri manpan kunong mulai nangan nanti napok mulai dengan sesuatu ini gue mau wat persen menelam bakla upai pak mau mulai lani opikan kebut kawa selendet menelam bakla upai pak kalian diberi ban besok bakla ban penduk ya kecil senia ya upai pak ya ke voice of the people party ngah apa mulai ngadet pangkeren lupa balik menurut pangkeren namin ke election naman sudah pembiet ngam sudah top upai pak mau mulai hapok mulai bakal ong hapok mulai ke pur mau abang ikut ke election hapok mulai kalian cuma kalian ke voice of the people party lang ngimi sakamat bangin penduk pendam ya kecil sutu bakla tu upai pak hagabidi bat kita ki MLA lani ki MDC but what ya UMP ban penduk pendam dia kecil sutu bakal tu pada uwe UMLA ladang kali yang jampi dia por ke pementaru uwe UMLA bakai ke kamran ka bakhanak jong UMLA ngajukan kat sebelah mau uwe UMLA nama kadon kecil sutu bakal hagabidi but UMLA hawi UMLA bon ateng jongi yo UMLA kum ka ATM mesin mau kum ka ATM mesin kabamut ba let no UMLA ka papipan video lu oh bidong kam in organize tournament let no UMLA unai organize tournament bidong kam uniform let no UMLA unai pisah tiet uniform oh bidong kam by the way let no UMLA unai pisah by the way ki kumta sibur ki bidong kam ki personal jonga joki simet kamu let show UMLA kani pada aku akan pensai sesian pak ni ketua pemerintah baru UMLA kena umdei ubakumba ni mut kani kadai kejingan bakla jom kita ki political parties ki pemensua banyoi UMLA tangku puta unong sam jingsa kata kami kekam ke jom UMLA kata kami kekam ram ke jom UMLA namar balai abang iong MLA ke full form jom UMLA kadai Member of the Legislative Assembly. Kabamut udukot kagayang darbar tawan. Kabamut uday legislator. Uday legislator. Distributor. Uday legislator. Barang legislator kabamut uday nonggasaan. Baru nong tawan. Uday nonggasaan. Uday nong tawan. Badai nang tara pa. Abang ipet UMLA. Ibakla. Mau ibakla. Dari nak tahu, ia sayuk, ia kinong ilam, badai nak tahu, bagari kesungi kesalong tu dia kemukalang kata, baca menginfek, ngada orang menin dalam sisi por riboy, no, ladangan adon kali, ngadon kali, balesi, harus jemput kan, no, ngamlak su, bangannya kali, habis
balik bu sekolah kikun gitu mah ngahapan bu yu driver banyak yang tak kali ban kit yang kikun gitu mah sa school kecil kam yang hasan yu driver try don nak teng tengah patong pi ban bu yu driver ubang pak don license don lani ban ai ban bu driver do pak nan banyak kali don menurut meneris kita orang banyak kita no dan ingin wat yu brio kita yet itu banyak kali di bahan bahannya Radon license-nya, kumno hukumnya kali, kecuali hadir kita ni so, yang kakam driver, hautan ubang kuat banyak kali nak kata jona bacungki. Balik pat habai dia ke politics ni bakla, mau balik pat ke politics ni bakla, ni benset yang kakam haki beri ke bam kuat bor, ke bam don ni ke jingla, balong tum kita, kinong tau